Muy bien, al segundo video del día. Hola a todos y bienvenidos a un nuevo video de Ser Online. Es broma, es que necesito un poco de energía. Y hoy nos encontramos haciendo una fogata tremenda. Podríamos decir esto, la fogata más grande de la historia. Lo veremos a continuación. Es una fogata tremenda que nunca más no había visto. Mejor quita las líneas negras. Esta no es película. Y esta es la fogata. Es algo tremendo. ¿Qué tal, Raimundo? Es algo tremendo. Sí, es algo tremendo. ¡Ay, ay, ay! Estamos al lado del lago, lo cual hace mucho ruido. Y también estamos con Raimundo, que es mi primo, que lo deberían ver del último video. También por allí hay unas nubes que no se ve mucho, que realmente es una tormenta eléctrica. Bueno, no sé. Realmente es una fogata tremenda. Trajimos dos troncos casi tremendos. O sea, son tremendos. Y no sé, Y estoy horrible. tratando que el Señor me bendiga. Ja, ja, ja. Bueno, realmente es tremendo. Oh, el lago no para de hacer sonido. Ahí se ve un poco. Ahí está mi mamá, no se ve mucho. Mamá, saluda. Ahí está mi papá. Papá, saluda. Él está a cargo del fuego. Y Raimundo, ponte ya al lado del fuego para que te vea la cámara. No tan cerca, güey. Por eso le dije. Ahí sí. Saluda, Raimundo. Bueno, adiós. Hasta aquí vamos a dejar el video de hoy. Espero que les haya gustado cualquier cosa.